uYesu uyazibonakalisa kubafundi kwelaseGalili. Now sonke ke siyayiqonda iyali likaYesu. Sonke siyayiqonda imali kaYesu esimamkeleyo njengenkosi nomsindisi empilweni zethu. uYesu ubekhona emhlabeni, wazalwa, waphila njengabantu, wabethelelwa emnqamlezweni, wafa. Lithi iBhayibhile wayengenasono kodwa wenziwa isono ukuze thina singabi nasono. Mali bonke igama lenkosi. Now lithi ke ngoku iBhayibhile emveni befile, emveni kwensuku ezintathu waphinde wavuka. Apha kuMateyu 28 lithi hlobo uphinde uyabonakaliswa kubafundi bakhe. Funda mama, verse number 16. Bahamba ke abafundi abali-11 baya kwelaseGalili. Nanko kumbuzo uvela ke ngoku le verse. Sokutheni ngoku sokuthiwa abafundi bakaYesu sebeneli-11? Kodwa siyayazi ba abafundi bakaYesu babeyi-12. Uphi owe-12? Lithi lenkosi uJudas sakaphile kahle, wangena ephuma, kanti uSathane uzawungena ngaye. Nawusiva sokuthethwa ngaba-11 kodwa babeyi-12. Masiyiyeke indaba kaJudas ayixoxa ngelinye ilanga. Funda mama. Baya kwelaseGalili. Yeah. Kuloo ntaba wayebayalele yona uYesu. Yes. Verse 17. Na abashiyanga nje ngosuYesu bashiye baxelele kakuhle. Uba ndizawuhamba, ndizawufa, ndizawuvuka kuze kwenzeke le. Ukuba niyandithanda, igcineni imithetho yami. Hallelujah. Qhubekela mama. Baza bakumbona baqubuda kuye. Yes. Ke ingxenye yathandabuza. Yes. Weza uYesu wathetha kubo esithi, Yes. Ndinikwe mna lonke igunya emazulwini nasehlabathini. Uvuka nemeseji entsha uYesu engcwabeni. Linike mna lonke igunya ezulwini nasemhlabeni. Malibonke igama lenkosi. Kuthatha indoda enqoba icwaba, kuthatha indoda ehlula ukufa. Linike mna igunya ezulwini nasemhlabeni. Qhubeleka mama, nansi indaba yami kuverse number 19. Funda sisi. Hambani ngoko Bahambe. Babambe lo ndawo leyo. Qhubeleka mama. Hambani ngoko niye kuzenza abafundi zonke inhlanga. Nibabhaptizela egameni loYise, loNyana, loMoya Oyingcwele. Nakho kumyalezo ke ngoku uYesu sekeza uhamba ke ngoku umphelo ke ngoku. Ubushiya noMateyu 28 verse number 19. Hambani niyokuzenza abafundi zonke inhlanga. Hambani ningene ehlabathini. Lento ninenze yona, nibenze yona nabanye enibafumeneyo, nibabhaptize, nibafundise. Umzalwane uphila kanjani? Umzalwane uthetha kanjani? Umzalwane udlani? Umzalwane akadlini? Hambani niyokuzenza abafundi inhlanga zonke enibafumene, nize nihlale nabo phansi nibafundise.
uyafundisa umzalwane. Umzalwane uyafundiswa. Kwenziwa kanjani umzalwane? Ikholo liphila kanjani? Ipholo lenza nalenzini. Masuku ube umuntu nje welizwe likholo manje. Alibonke igama likaNkosini. Sithi izandla zethu bangcwele endlini kaThixo. Sithi izandla zethu. Hambani-ke niyokuzenza abafundi inhlanga zonke enibafumeneyo nibafundise. Nibafundise. Yabona-ke xa sifike emfundisweni kulapho khona bexeka khona amakhono. Ngoba ibona ingathi iyanyukela kanti kulapho khona ukhothisa wena. Ngoba ilizwe esiphila phakathi kwalo linabantu abahlakaniphileyo begcotshwe nguSathane. Kodwa endlini kaThixo kulapho sikhothisa khona. Kulapho sicelela khona uphila kanjani umKristu. Ukuze singasendela phansi kunye nehlabathi. That is why izwi leNkosi liyapha lithi velisani iziqhamo ezifanele inguquko. Alibonke igama likaNkosini. Alibonke igama likaNkosini. Uyafundisa umzalwane. Uphila kanjani akaphili kanjani? Hamba. Uyenzi. Holy Spirit. Samulela uThixo nxa kusekhona abantu abawilling mana athi ndim lo. Bawo ndifuna wena. Ndifuna wena bawo. Andifuna nyito. Ndifuna ukwakhiwa nguwe. Ndifuna ukuqeqeshwa nguwe. Ndifuna izwi lakho. Malinda. Malibonke igama likaNkosini. Malibonke igama likaNkosini. Ndiyabona ndiyavuya ngasingakapha endlini. Ngoba sometimes neclass lenkulu kakhulu ayipasele. Khona abazimela ngabanye. Yabona nxa uya kwezi isikolo zabelungu ufike eclassini beyi-10. Xa uthi ujonge results ufike bephethwe A. Malibonke igama likaNkosini. Uye uyabona mina ndifunda kwikholo sokho sekhulana. Sasiba yi-72 eclassini. Malibonke igama likaNkosini. Utitsha la kwakunzima nakundibona. Kubanza ukuya no-0 bodwa ukuthi nanti grade 10 bafela nexhosa akuya nereport ered lekapa thuma ndikuthumele ekapa uyofunda ukuya nereport enje. Now iclass enkulu iyafeyila amaxesha amaninzi kanti xa imbalwa iphasa kakhulu kulula ukuyibona uba iyasilela le. Malibonke igama likaNkosini. Hambani niyokuzenza abafundi inhlanga zonke. Malibonke igama likaNkosini. Nibafundise. Iyafundisa abafana bami. Malibonke igama likaNkosini. Ukuze umzalwane omelele kufuneka ahlale emfundisweni. Kufuneka abe willing ukuhlanganelana. Uyazi yalibende ndiqomba indiva kamanje sidibana nomama ngapha ephume sithi ndiyabese ngileke enkonzweni. Tatangu sami siyabulela. Siyabonga moyingcwele. Xa kusekhona abantu abasanxane ngolhlobo. Akusekhona abantu abancane ngohlobo. Jabulela abamakhulu xa kusekhona amakhulu abanje abafuna inyaniso Yesu. Sambonga uThixo abafana bami. UThixo athembakeleyo. Haleluya. Hambani niyokuzenza abafundi inhlanga zonke. Malibonke. Lixakile ilizwe wonke umuntu emhlabeni usindisiwe namhlanje. Wonke umuntu usindisiwe. That is why izwi leNkosi libeka icace. Anuzubabona ngokushumayela kakhulu. Anuzubabona ngokuthandaza kakhulu. Anuzubabona ngokuhlabelela kakhulu. Kodwa nizababona ngeziqhamo. Emveni eshumayelele umuntu. Emveni ethanda uphila kanjani. Ngoyekiswa ngabantu. Malibonke igama likaNkosini. Hambani niyokuzenza abafundi inhlanga zonke. Ikholo ke bazalwane liyencama into zehlabathi. Lithi ngifuna uphilela uKristu.
Malibonge igama lenkosi. Ilizwe lisuka kulo ke naphila nje Holy Spirit. Hallelujah. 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 Hambani niyokuzenza abafundi zonke inhlaka enibafumaneyo nibabhaptize. Ya. Muzana niyabhaptizwa emanzini amaninzi afakwa. Afakwe wonke. Hayi andithethi ikomishini nafika futhi. Andithethi lonto, ndithetha ukufakwa mina emanzini. Malibonga igama lenkosi. Hallelujah kaThixo. Enibafumene nibabhaptize ningabaphehlelela hayi. Hayi manje into zabantu. Ningabafefi ngamanzi ngekomiti nibasemanzini amaninzi. Ngongcwatsho ufakwe nje uphume nje. Holy Spirit. Sekade ayibona manje manje uthi nje. Ungene nje uphume nje. Uvuka umuntu. Ngongcwatsho izolo lakho. Enibafumene nibabhaptize nibafundise. Malibonge igama lenkosi. Ndithi izwi lenkosi itheno nalezi ncwadi kaIsaya wafika uPhilip ehletshela kuThixo makahle ngendlela. Lithi iBhayibhile wabuza umbuzo uyayazi nalento uyifunda apha. Uthi ndawuzazi kanjani kungekho umuntu undifundisayo. Waqala uPhilip wamfundisa. Lathi lithi thena lathi naka amanzi. Kwalana ungandifaki. Kwalana ungandibhaptize. Naka amanzi. Hambani-ke niyokuzenza abafundi. Sikhipha umfana wami. Hallelujah. Enibafumene nibabhaptize. Yithetha ngabomle nithetha ngoba sezikhona izitshilelo namhlanje phezu komhlaba. Ezithi ayisekho isidingo sokubhaptizwa ngamanzi amaninzi. Asikhona. Lizwi laThixo basala ndifuna ukuyithetha. Be careful. Umuntu akafundisa yona muyithathaphi. Mzalwane ngani uyithatha kuTikTok ibithathwa kuverse bani lento uyithetha. Ngoba izwi laThixo limile lithi hambani niyokuzenza abafundi zonke inhlanga. Enibafumene nibabhaptize egameni loYise loNyana loMoya Ngcwele. Angene wonke umzalwane. Futhi ke kufuneka angene wonke. Umncane. Ungena wonke futhi xa ingenayo bawuthe xa engenayo. Siyakufaka ukuthi isandla wena hayi. Awungcwatshe isandla sivelile. Uyongcwatsha ungene wonke. Hallelujah. Hallelujah. Sawuphinda usungene wonke. Hallelujah. Hallelujah. Ayewazasibulala wasahisa ngamanzi. Kade zathi wagcina kaThixo. Hallelujah. Hallelujah. Nizenza inhlanga. Nizenza abafundi zonke. Malibonge igama lenkosi. Umfundi kaYesu uyana. Umfundi kaYesu akadli yonke into. Umfundi kaYesu akakhomenti kwinto yonke ethethwa kwelilizwe. Umfundi kaYesu uyazi uyayazi akangena kuyo, uyayazi akangeni kuyo, akangeni kuyo yonke into. Kuze kwaziwe nje kuthiwa hayi usindisiwe. Ningani wanimxelela abantu ngoba usindisiwe. Usindisiwe kwazi impilo ephila. Malibonge igama lenkosi. Bayifunda nje le verse esithotsho bezini sensuku. Uzayifunda nivi bazana itha eBhayibhelini nithetha. Ngame simenye imicimbi yonke. Singabazalwane. Asidli yonke into. Sidli yonke into. Hallelujah. Lithi lenkosi xa ubungazi wadla awunaso. Kodwa xa usazi Babesi nesenza izila abakhawuleze sayi sibusa abantu abadala sibusa uqalela uyayazi lonto leyo. Wena basabanqula abaphuphileyo kunabantu abeqozayo bathi lezi konzo zisindiswe zithi abantu abadala abaphuphayo ngamadimoni angeke ngithi utata ledimoni. Hayi bazayo ngibhahle egqithi bangayi ngithi utata onisalayo ledimoni. Ngeke ndiyenze lonto leyo.
Wawuthatha le demoni kanjani enzala wanikhulisa wanolusa wandenza namhlanje ndithi kasone ndithi le demoni ngeke ndiyithethe lonto leyo. But into endayithetha ndithi le demoni yinto ezawuthi ufike ebusuku uthi ndinqaniwe. Ndinqaniwe ndiyakhodola. Hayibo, izwi lenkosi lithi bazalwane ngathetha abafileyo. Abasazi namakhaya wabo. Hallelujah. Thani nangoma ndithi yakhodola nqaniwe funeke hayi bazalwane. Hallelujah. Umzalwane uyafundiswa. Ngamba uhawula ukuthi ayisakuselisa idrink yiza. Ungasele drink yakhona ndiyizi. Mina ndize emtshatweni. Ndize emngcwabeni. Ndize kwi-graduation. Ndiyazazi mantombazane siyama. Hambani niyokuzenza inhlanga abafundisi bonke. Enibafumene nibafundise. Bayibonke igama lenkosi. Kwenziwa kanjani ukuhamba? Kuthiwani nokuthetha? Kuthiwani nokunxiba? Bayibonke igama lenkosi. Hayi kusebusuku bafana bami kuyabanda kusebusuku. Ngaze bathi ngoba kodwa umzalwane nxa iyenkonzweni mana ncinga bona kabicaweni. Mina thitheli ngosande la. Hayi kusebusuku. Hallelujah. Kodwa Sunday ngabona uthithela kuthiwa so emsaba ufika uthithele ngoko. Hayi. Ngona ecaweni manje. Yokhonza. Yebo zabazombela izinto zabo abantu. Bayibonke igama lenkosi. Awuhambe nje uye kwebaba la uyokusola kusithelo wethu. Ufika bedlu all white. Bezikabile bezenza yonke into enziwayo ngoba just of all white. Bayibonke igama lenkosi. Hayi mkwena indoda yawubopha utaxa ecaweni. Ndoda. Hallelujah. Escape. Ubaba ubhuti manje utayibona inkonzo nangabi nanhloni. Hallelujah. Zithi zathi abafana bami, hambani niyokuzenza abafundi inhlanga zonke. Hallelujah. Hayi kuthingeka abantu abadala kwesizwe. Sifuna abantu abadala nokuzoqala bazothetha ngabanye bahamule qala. Bahamule qala ebhekileni. Hayi uzawuncamla nje egida. Awuzusela ngamanzi uzawuncamla nje. Awuzawubeka nje umlomo. Hayi. Hayi ndinge ngosendiyama ngihabula umqombo uthi umzalwane. Yaphani niyokuzenza abafundi inhlanga zonke enibafumene. Ibafundisi ukuze bangahlaselwa. Abantu abasindiswe babanje nabasindiswa bebepha abadlanga bathe bachova. Baze bafaka iplastic baphatha. Hallelujah. Enibafumene nibaphathise. Hallelujah. Sayaqalisa wena lokathi ukho into enikeza isibili. Ngoba once waphenduka kahle ufumana uHoly Spirit. Xa ufumene uHoly Spirit uba nespeed. Buza woPetro, Petro wayeligwala wayengakwazi ukuma axela abantu ngesalvation. But the day after ilanga la ngePentecost, wema ispeed. Baxa kuba ungena intoni uPetros. Hayi wehlela lezulu. Waziwa njengoba usindisi. Khona umntana waseledi ifundisisa naye apha kuqhubhe siza naye. Xa siphuma besisendleni ngosisisi. Siyangasetholela ufonela ngomsisi. Caba wazana naye wale baziba uba. Ukuza kulotata uba uye elengweni. Uthi ewe ndiyelengweni. Uthi kule post yena kulo muntu endimfanisayo. Naye phole mona ngani ngiyamazi manje tata. Ebemisa intento kokoko pha isibisi bayinsindantsini. Ndithi uba lo bazakala impilo yokukhonza kwakho funeka vele yaziwe nje usathana yaziwe sisihoko yaziwe ngamadimoni yaziwe ngabazalwane yaziwe nje uba ndisindisiwe. Laa ndlela bendiphila ngayo. Hallelujah. Itshintshile. Hallelujah. Bantu begxeka benyulisa uvukele ingoma wena. Kuvuka ingoma entsha. Uthi ndiyabonga moyingcwele. Undiphethe ngafunda mama ogqibela verse number 19. Phela ixesha lami sithanda vele isikhophi sibonane ngomsi.
hambani ngoko. Umzalwane wonke unoxanduva lokuxelela omnye umuntu uba uYesu uyasindisa uphela. Hambani ke ngoko niyokuzenza abafundi inhlanga zonke. Enibafumene nibabhaptize. Funda izenzo chapter number 12. Holy Spirit nathi ivela masithanda vele phezulu. Nathi ivela. Izenzo chapter number 13. Sithanda simbasana nesikothu senqele loshimana. Hambani niyokuzenza abafundi inhlanga zonke. Bonke uThixo. Xa ufika endaweni usaxelelwa ngoKristu ungaxelelwa ngenye into. Ngoba abantu barojiwe phandle kwabo besithi basindisiwe baphulotisa izinto. Abanye babandisa ioil. Abanye baphathiswa amanzi. Hayi ndiyaxoxa abazalwane ngamanzi lento anikwa usisa endleleni. Endiyabantu waRhawuti wathi xa ufike phethe amanzi. Hallelujah. Baphathisa izinto ngezinto abantu bajongiswa kuzo. Sijonga kuKristu bazalwane. Kuye yethu indoda eyaleke emnqamlezweni. Yafela izono zethu. Izenzo chapter number 13. Yes. Verse 1. Funda ma. Yes. Kukho ibandla laliphinda wotho kuse-Antiyokhi. Sizawuva namhlanje. Ibandla likaKristu elalise-Antiyokhi. Funda sisi. Kwa-Antiyokhi ebandleni ebelikhona abaprofeti. Kwakukho abaprofeti. Abathile. Kwakukho abafundisayo, kukho abaprofetayo. Yes. AbangoBarnabhasi noSimoni ekuthiwa nguNigeri. OBarnabhas noSimoni, yes na. WaseKirene. KwanoManayeni. Owondliwa noHerode umphathi wesahlulo sesine noSawuli. Yes. Bakubona ukuba ke bayabusa enkosini. Bezila ukudla. Wathi umoya oyingcwele yahlulelelike uBarnabhas kwanoSawule. Basibaba kancinci sisithi funa sive kakuhle bazalwane. Lithi iBhayibhile kwelabandla lase-Antiyokhi. Kwakubona uba bayabusa enkosini. Bezila nokudla. Bethandaza. Hallelujah. Yazila ukudla ngamakhono. Ngithetha ngabantu la bayazila ukudla. Sizayifundisa bonke. Ngoba yonke into iyafundisa abantwana bathi. Ukuze siqonde. Malibonke igama lenkosi. Lithi ke ngoku elabandla ngaselikhulile abazalwane babethandaza. Bebuse enkosini. Kukho bezila ukudla bethandaza. Funda mama sathana saqhubeni. Bakubona ukuba ke bayabusa enkosini. Yeah. Bezila ukudla. Yes. Wathi umoya oyingcwele. Wathi umoya oyingcwele. Yahlulelelike uBarnabhas. Wathi umoya oyingcwele kwelabandla. Abazalwane behlangene beyinto eyi-one. Abazalwane behlangene bebusa kuThixo. Abazalwane behlangene bethanda wathetha uHoly Spirit. Kwathetha umoya oyingcwele. Phakathi ebandleni likaThixo ngoba uyathetha uHoly Spirit. Nebandla lakhe. Wathini umoya oyingcwele sisi? uBarnabhas kwanoSawuli. Danyulele noBarnabhas noSawuli. Baye emsebenzini endibabizele wona. Uthethe uHoly Spirit. Uthethe uHoly Spirit. Danyulele noBarnabhas noSawuli. That is why amabandla namhlanje ayabanyula abantu. Abanyula abantu. Babanike nezikhundla ezikhulu kodwa uthi uyakujonga azikho nhlobo impawu apha. Lo muntu ukhohlakele. Lo muntu ngumzenzisi. Lo muntu uyaxabanisa lo.
wena utshitshi man. Kungeba kusilela into yodwa. Usilela umthandazo. Akafiki uHoly Spirit. Amakhola namhlanje. Wathi umoya ingcwele kudunyiswa kunqunu. Elabandla laliseli kwenye 11. Wathetha uHoly Spirit. They knew lele uSawule noBarnabas. Baye emsebenzini endibabizele wona. Bezilukudla. Kubaleka mama sana zengqebeni. Batheke bakuba bezile ukudla bethandaza. Bezile ukudla bethandaza phezukwabo. Laba bazalwane emve bethi ya qhubeka babandulo. Lithi iBhayibheli ngo emve bakuthethile ibandla lababeka izandla. Labandulo. Kuthetha uHoly Spirit. Ngibonga igama lenkosi. Abanamhlanje that is why uzova kuthiwa udle imali yenkonzo yonke. Hayi lisela elebekwe phansi. Uve kuthiwa hayi uzigqibile into uyakhulelisa. Hayi wenze le nale. Ababe kwisela lekhundwa nakatsotsi. Kodwa lithi izwi lenkosi phaya kwibandla laseAntiyokhi wathetha uHoly Spirit. Enyuleleni uSawule noBarnabas baye emsebenzini endibafuna kuwo. Nawulibala mina nanthi ngenye imini yabona unkosikazi isuke eLesotho. Siba ngapha eMaseru, sangena ngeMaseru. Sazophuma beqhasha, sasemtshatweni. Saphuma beqhasha ekuseni. Saza eMatate yasehla safika phezulu. Sasiye eMosebhe safika esahlamba. Xa siduba kuhlamba sana. Xa siwela phezulu senyuka apho basiya ngasemva komdini. Kwakusandile. Khumbula ukuthi samshiya umama ezawubheka enkonzweni. Nangu utata uyamisa. Unyuka apha endleleni. Uyamisa uyahaya kunxibe formal. Simthathe simfake emotweni unkosikazi. Tata uyapha athi ngicela nibeke edolophini. Ithi tata ungathi ufake formal nje ngathi yenkonzo uye enkonzweni athi sengibuya tata. Bendifike Friday ndivisithele ibandla. Ndingumongameli wezibranch zonke ezilapho. Amen. Hayi tata siyabulela. Sawukusondle ngezwi. Ngoba kaloku thina sisuke eLesotho asiyange enkonzweni namhlanje. Sibulela ukudibana nomongameli. Cause play. What is we? It is with that. Yebazalwane ukukhutha umuntu edolophini. Friday, Saturday, Sunday uyagoduka ngokubuyela edolophini. Lithi izwi kunzima kwakuphumi nowa. Thetha mina ukuthi utakayibambile ba ungumongameli. Hayibo. Hambani niyokuzenza abafundi inhlanga zonke. Enibafumeneyo nibafundise. Abantululo moyo. Athethe uHoly Spirit kwibandla laseAntiyokhi. Qhubeka sesisithandisa. Bona ke ngoko bakuthunywa ngumoya oyingcwele. Bathunywa umoya oyingcwele. Behla badlalo besuka apho ngomkhombe baya eSipro. Bathe bakufika eSalamisi balishumayela ilizwi likaThixo. Bafika eSalamisi behamba noHoly Spirit. Kuhamba amadoda axhotshisiweyo mama umthikazi. Kuhamba abantu abagcwele umoya ingcwele. Baqala balishumayela ilizwi likaThixo. Thetha ngabantu bazawushumayela into abangayazi. Thetha ngabantu abashumayela bengenwe. Funda mama sithanda ziqhubile. Balishumayela ilizwi likaThixo ezindlini zesikhulu zamaYuda. Ayeke benoYohane ebancedisa. noYohane ebancedisa. Yes. Besigqibile ke isiqithi ngokuhamba bade bafika ePafo. Bafike ePafo. Bafumana siyazi uthile badibana nosiyazi ongumprofeti wobuxoki.
Yabona ukwinto ofuna ndifuna uyibambe bazalwane. Ndicela siyibambe le ndawo. Ndikhona ndifuna ukuyibambe apha. Ngoba abazalwane bakhutshwe ngumoya oyingcwele. Bayoshumayela. Yabazalwane ubani nobani uyamdinga uHoly Spirit. Badibana nomprofeti ongumprofeti wobuxoki. Fondas mama kwenzeka ntoni apha? Ogama linguBhayesi. Badibana noBhayesi. Yes. Owayehlala kwibamba uSegi. Yes. Enokuqonda. Eyababizela kuyo oBarnabasi noSawule. Yancamela ukuliva ilizwi likaThixo. Yafuna abafuna ukuvizwa uLathixo kula madoda. Yes. Wamelana nabo ke uElima. Efuna ukulijika ibamba elo emholweni. Wamelana naye. Bazalwane basekhona abantu abamelana nezwi likaThixo namhlanje. That is why ifuna ukuthandaza umthandazo wodwa bawo ndigcwalise ngenyaniso yezwi lakho. Kule ndlela endiyihambayo ndihambe ndikwazi ukuphendula. Ngoba sihlangabezana nabantu abahlakaniphileyo. Abahlakaniphileyo bathi bakuthi ngabantu usensiwe. Mina nalikhona umfana walapha kunye utata walapha kwaXaba esikhonza naye. Ngabo. Esagqiba gugu esagqiba kusindiso enentshisakalo uhambe exela abantu ngoYesu. Wadibana nendoda yawa. Yamthi he. Uthi hey demon akoni Bible. Kanti ihamba njani lento? Uthi ntethe nisabhidekile senjalo kwabe ukho ndoda yayime truckini. Yathi madoda nithetha ngantoni apho? Hayi manje nincede. Wahlisi uThixo wazisa umuntu special. Oseke khulile ukuhlangula lo mKristu. Kulo Bhayesi. Kulo muntu omelana nezwi. Uzohlangula umntwana wakhe. Kulo siyazi ophendula inyaniso kaKristu. Mali bonke igama leNkosi. Niniyeke bazalwane masihambe siyolala. Xa lithi izwi leNkosi ngeke ndinishiye ngeke ndiniyekele. uThixo akaxoki bantwana bakaThixo. Xa lithi ngeke ndinishiye ngeke ndiniyekele akaxoki. Masihambeni isigodukeni nalo mabe sihamba nelo izwi leNkosi. Kamezela sisokugqibela futhi ukugqibela. Yini wona namaNkosi hey baze bamandi ngidle. Umuntu okugqibela. Gqibezela. Kaloku uSawule okwanguPawulos ezele ngumoya oyingcwele wamjonga wathi wena uzeleyo yiyo yonke inkosi